ke muni meno muni no muni na lagi lagi meno muni no muni na rokobi meno muni na Saba, saba, Naisera, saba, saba, Naisera, saba, saba, nailubu, tanto, neprobia. Naisera, saba, saba. Kami pinakatek yung nita le turangan na ambong inday. Nirani may soto tale na mata mo ni nakalumi kami rongo tanan tumo mo ni. Nawale mo no mo ni biba kaya rarata kimay. Nawale mo no mo ni marro iti ko na ni mamiving ni mbula. Merani kami may rongo di kemo ni tale na ambong ni kuwa. Duindu na idola kami du idola tatumay. Duindu talaga na ivalu kami du ivaluta. Kami bagadiango ni kami lako may buwan do na kalu. Satu tibe kemo ni nabe kami baleti kemami. Sotana ni mami malumumo, ni bokoda ni mami balabala. Turang na alo tambu, ni kau tiki mami na bono tito mo ni no mo ni bos na bunga dindai. Me kemami suka tal katoa na mata mo ni. May maso na baka binibinaka na damo ni Jesu Kristo na baka mulan din ang dolo loma duon-duon nga. Amen ni Jesu. Dami sumutala na ambong ni kuwa. Wakalunga tatay kanta bata na kalu. Tomanda nonda. Baka binibinang sar baka lebuan na kaluwe ng bongin da inday ndaro no may sota baka lebu menda may rongo da ng domo ni kalu. Sabi kinta bagi sa chiko bika mani keda na italtala ni beitigin yang Kristo do na lotu esle na lotu Christian Mission Fellowship New Methodist na kaif do mula binaka taltala mula binaka na lotu Salvation Army, se kemuni na Anglican, se Baptist, se mata lotu wa Kristo da bala mekina Katolika, nimbula binak. Dona lesoni autoru tiku mai na loma ni bi bonua keve au lako tiku mai kinango kilani o saba ka muria tiku mai baka malua. Na lesoni ngo ka o baka binibinanga taka ni na boke ikanta kina na kalu. Nimbera tiko ni na baitavi o bawa ni na tati on roto mbula na beitamani mai na dairy farm na basinga lebu roto baga rota ka nikwa. Bawa ni na tati roto talanga na youth I Palmerston North to bulia na sud ko undara juga ni na kabili singa dindai. Abo tu anggo ibitale singa me ulis tale viti. Au saba ni na taka na klu. Na lomba ni 5 na ambaki na nongu mlako bata tiko kay Jesu. Gosa ka 5 na ambaki nongu muri Jesu tiko na ambaki ngo. O sisga usulia nongu mula bi Jesu no sanga ambaki tin kalima. O ga ambaki tin kawalu sa tiku meu kauta wabo kitu na kospeli ni ngone turang o Jesu Kristo. Au reda na kana binaka ni wasulia ngone be Jesu. Ia mana nong lako sa le buli Malaysia o le sumai o le buli tali Amerika le sumai o le buli tali Korea singai wida tu ngana mbak sauti ngai listu kumai dona kau ngai reida ni na balabu ni lotu kena vagaloloma na tamata e tiko na loma ni mbai ni lotu mai viti na mbagingo kasa 80% na ndrabua kai viti en da lotu ke de Kristo en da grava en dona kalonto bi baka butu ni autaki kalonto bi baka mulai na ve matangali mate baka tomo mbula sa edo tu viti ni kuwa wata tarotiko ne longu na thaba manda
lako duruma tika kina na tamatang garabi kalau se na lotu na ngonogo. Na lesoni ngai imbita tika biao na turanga na iserau na kalau. The presence of God. Angau na usa study takina na lesoni ko ngai reida sa rauta me the lata tiko na tamata na kai bagarauta ka na kalau. Nambiara nimbuli na buravura na kalau sa bagarauta ka o tikeretu na kai mbaletiko. Kana kalau vichoni me tukuna vikanda tukuna vira na kakete mbaletira sa dakoti. It is done. I'm the Alpha and Omega, the beginning and the end. Na itekiti wuni no mubula kena kena idabadawa na kalau sa bagarauta ka o titu na ka mbaletiko. Ia tiko na loma nimbai ngombula kina. Merane onge satawa kina na kalau. Ni daraida na ibaka tiki buku ni basotia na ba muria tiki man leso ngo leso ngaba lela en buku na kanda rangai tiki baka tua ni kuwa. Na ibaka tiki buku na ngau na mbulia kina na bura na kalau. Dua na bosa baka toma mbula atabuti toka na kena mbuli na bura ni senga ni baka toko take o bura ngai lalatu. The earth was without form and void. Na kai senga ni baka toko take na o without form balata ni olonga tu na buto na ndela ni bonua. Ngai kavango na ya na bolotambu sangai yaba bala na yalo ni klu and ndela ni wai. And the spirit of the Lord was hovering over the surface of the waters. Na bosonga na hovering usa mara pa madala takatiko dona tine ni toa baka lutu ya loka sala ya zoba na wili ni loka me baka lutuma sangai obida. Na obida me buto serenga bukan tuan loka me kunre na rarama. Na loma ni buto ya ngai basi ka mai kina lubi ni toa. E vai na kai na kama na ela tong me obida na butongo merani ngai basi ka mai kina. Ngai bosbango na kalo. Then God said, let there be light. And there was light. That the three elements used by God to create life. First, the Spirit. Second, the Word. Third, the light. Na tolu na kango me tiki ni no mvula. Mandro wakila tiko na totoka ni bei wakani kena yalo tangu ni kalo. Kena no mwakai o mbula tiko na bosa ni kalo. Kena no mwakila ni o lako tiko na rarama ni kalo. Nangai mbulia those three elements used by God to create life. The Zoe life. The God kind of life. Yana nagaune mbuli kina na burora. Nirato samba sika na tolungo doana bosa ngai tabutu tinga na kalo na binaka. Asa reda na kalo ni sabinaka akabi kina mataka karoli singa. Reda ko na binaka akabi kina mataka katoli singa. Lako tinga na binaka ngo meledo bani kaona ni singa. Sangai mbuli na tamata. Mbuli ote na tamata sangai kai na kalo asa reda na kalo ni sabinaka sara na tamata. Na ve kambuli taudoko ya danga kina binaka. Hiko o binaka sara. Perfect. Sangai mbuli na kalo indua na were uiteni. Ngai kaivango na volotambu. Ngai vakati korakina na tamata. Eden means the presence of God. Yana bandua dua saranga seni rua. Koi kilana kalo ni na longa binaka kina na tamata. Na presence ngani kalo. Senga ni loma ni valotu. Se vale ni ngaselebu. Se vale ni prime minister. Se presidenti. And aloma ni na presence na kalo. Uno yange indi raundo lako batutuki na kalo ke yatama. Na ngau na ne volta mo viti ni se mundu na singa. Volta mo balang in the cool of the day. Raundo lako batutu. Ngai vanu roi kia na kalo into na udiwa yo pisoni na kia na gerengere na koula. Na koula e tiko ngā na were uitini. Na tolu tala na mbosonga ni waia e sanga kina na koula. Tiko ngā na loma ni were uitini. Na ngau na sa lako kina i taundaku. Niko wasia tiko be mima na luvengo. Na bakaloloma ni nda lako tani mai e na i serau ni kalo. The presence of God. Rongai lako tani mai kia o yatama ke iwi. Ngai taro e na kalo o yatama sa tiko iwi.
Ko sengani tukuna ike. Ko engai tukuna nga na result. Sena kasa reida e na taunta kuni weri. Au rongoda na tomamuni au rere. Au sangkai puni tagiau balata ni usaldu waiwali. Kai teronga na kalodhia tukuna biku. Balata sembera bakantua ni dua na ngau ne rongoda kina na wasengoka o yatama me tukuna na kalau na rere na vuni na lubaiwali. Who told you that you are naked? Ode tukuna biku. Na kalau iko osakana mbeka mena kauga waka eviko mokaku ni kania tono ka na leo nga wasulevia na leo na isoko songolotu ndangaro no bavinaka na isoko songolotu erotalengani buremekina levo na ka na kautiko na tonda kuniveri sengani dana isoko songolotu e vinaka kautiko na na isera na kalo majority ni tambata lotu e vura ni kuwa. E rakaitu wango na loma ni nonra lotu. Au sa lotu se ni kilanga na dhaba elenga. Something seems to be missing in my life. E rabataro. $1 se milioni. Tamate na vura. E rabataro. So sarambese na lotu. Lai oda tale soro tale na tuitumba. Sarambai di lago tale mai. Malatanga. Ni senga ni otiko na nana isera na kalo. Ni musota na wekangu ni mamuri otiko man le suningo na watalo na takatiko na tuaka na ngone dhinroi. Do una otake tunga na balolo mani ngone dhinroi na lako tani mai vale adu sarnamba ni waka le garoba na kenra benu na waka. Iyo anga ile sumoko anga ikatoma na do waka tolo do kotoma na isulu binasar. Ya roka takitiko ikia ni oyali mai na presence ni kalo. Kena no mulesu tali kena presence nikalo. Ni lesu ya nangone dhinroi, tukuna bangona tamana. How do we bring the best robe and put it on him? Ni obangara the best of life. Tikuna loma nona isera nakalo. Bring the ring and the sandals. Ring, the robe signifies the spiritual covering. Ring, the authority. Na ibaba o sa luve ni kalo le ni matabu bale sakatal nengo yombombula ngai moku na mbulu makauro na krimu ni no bombula segnitiko ni Islandi segnitiko viti segnitiko na bale ni presidenti e tiko na presence ni kalo na mbulu makauro na te bora na sangamo yali maleta me pakalolo mataka no Moya lima na isero nikalo. Na toka na ngone dhinro isanga irongo da tunga ko na mbitu ni batangi. Majority ni tamatalo tuni ko irongo da tunga na blessing ya dhaka vikango. Era sanga bando ni tobole. Era ndiva tigonga. Rongo da ko na dhabayado na meke ni dhaba. Na tedimu ko ya lisa alistalmai. Tama musa mukutu na bulu makauro. Anda roko na robo. Na baba na mama elaga na toma ngai vango na dorobongo na balabu ninga una ndaro tiko vate tiko kina sega mandanga ne ombo mokute bia wendo na me ukana vate kira na no kitokani yani la komanda lu bia mpaka mau taka na no mu yao ngao mokute tu wana bulu makauro ngao pakandaraba wana rob rei binaka na mama na baba ka tama na iko sinkila ni ka kirtungo nomu Rambo pia mukuta kana bulu makauro mukuta. Pia antara kana mama antara robe. Kwa isa nikila. Niona wili kana bolu tamba balangi. His older son was in the field, not in the house. The robe, the sandals, the rings. The ring is for the people who are coming into the house. You can be in the church, not in the presence. That's why you are struggling, going through battles of life. Rano tigo ni Silandi, rano lago Amerika. So sa lago me viti ni Silandi. Ni Silandi sa kairda. Ni Australia. Australia da Amerika. Tobola mo lago no bula. On a struggle tigo. Seng ni tao ni Silandi. Seng matangan ni tao viti. Dona turang o masula kami na waka ni sa alusin na nona bisnisi.
Ngai sabole kasarangan ni declare bankruptcy. Sangkai masuk lagu ke profesi bekoya. Nandona ngon lekalengo kana pa milioner tiki kona kalu tulungan na bula milioner. Tunu bekoya tikungan na na isero na kalu. Matakan ko ureda na teks. Dono ko teks sa tuntimo. O wangirich community kani dai betungan na telefon sangkai girwa autuna autiko New Zealand. Oh isaro teme dai betungan na telefon. Tuna ko biatu na ngani taltala. Na tumbu ni nongum bisnis na vulanga sauti etin na milioni. Donga na vula. Na presence ngana kalo. Au kai bande itaki ko chiko ikiri. Na kalo ya na lebeta da kana no mu bisnis. Na dava ya dakati ko na meke. Na meke ni dava na tavimu sa le sumai. Na tamamu sa mukuta ng bulu makaurun doon tuwa. Sa daro ko na robe na mama na ibaba. Rao ko na balabu ningaw na. Tuno ko na balabu ningaw na darutu watutuki na siyang mandangan ng bumo kutubiyaw. Endo na me. Autoritiga, you can be in the church, not in the presence. That older son, he was in the field, not in the house. Na tebora na sangat ko ni kuwa, molotunga. Au sa tau bibalot teki mai na 1975. Au kilama na vitamba yamba ki kena kaita kama na tebor. 75 may ato mai kina 80, 90, ndre na lesunialo. Malata na se control ta kena sartunga na teboro na yalo itumba. Sona ngau nanta lolo tu dry mazarua bibalote kalamata me lima na yalo lesu. Control tak kena na teboro na yalo itumba. Adama mai na 95 lako mai kina 2000 sa sangani control tak na teboro na yalo. Sorong ngodha ngai ndo na serilot pisau alako mai. So endo ngana kalela itu rumah na bulu na matawali alako barakalo. Ngai kagenda kawo setani ko. Asin rata mai tumba ko sa alako talaga mai lo minulut. Manangkai mai andra mo ko mo lotu ko ngane ya do na presence na kalo. Kaya aiko rano tukuna sartingani ko na lava olla ko duruma chiko. Rano ndono na dola dona ya u na ke misao iko na raun chiko. Baleta na taun ko ni presence tiko kina steal, kill and destroy. Buta ko rabu barusa. Na taun ko ni presence na teboro and na vina katanga mo nothing. Bakta ko na non ramboso na nothing. Teboro. So ni tini tu na koya o yau la mena merau na bula rabo elisa nona presence na kalo. Taldala itingi na presence ni kalo. Ni redeo mai gonga na presence ni kalo. When you are in the presence of the word, you are in the presence of God. Waselebu ni taltala. Serelakan na ibolotamu. Senga ni bula takarawa. Ya na zakasa ya tuko ni bata o tininga unango. Na bata o tininga una, tuko na bango na sign na klo o tisu do na numa na ngau na ni no. Na tava na ngau ni no. Do na rau rosa ulamba ki nei bunau. Sa bantu ni do bi butuni. Na kaya tuko na unango rani namu na message. Fili mana altar tangi na bi butuni senga. Mala tana tevore na sangatiko. Motiko ngai na taunda ku ni weri. Kilana same wala sanga bulu ka batini ka tevita e vina ka indona singa na nomuni loma ni bai e da indona ndole singa na viti na tani mataloto lewena ngore ni sungu lotu vinaka kendo e kabi ko ni mataloto da lewena ko singkilana no voldam singronda na lotu batakeve ngone torkina na man rayo tisu nge dobia ongone ngongu sa dobi na dobi tatikitani mai do kani andong kai vakana numi aukina. O thea postiga o tisu ko na uli sungulut. Ninda tiko na betiki ni angoi Kristo, ndangai na numi ko tinga na uli sungulut. Yo thea na uli sungulut o tisu. O thea o tisu o ko na posini klo. So nindua the word was God. O tisu. Yo ko ngona na presence ni klo. God is the God of restoration. He can restore back to you what the devil stolen from your life.
But you have to make a quality decision. Come into the presence of God. Unoya na tiku kina restoration. Tangi tiko pati mi Jesus, the Son of David, have mercy on me. Jesus ke sikira shule rone ala kondo matanda bo. Madam, pati mi tiko tanu tanesa. Ngai Jesus, come to me. Come into my presence. Vivian no pati mi. Second thing I have any kina Jesus, just tell me what you want me to do for you. That blind man said, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. You can receive your healing tonight. Just come into the presence. You can receive your financial breakthrough tonight. But in a kalo, ko singing ni biso tayo na no seni mataka. Ko endai nga na singing ni mbula, endai na singing ni baby na kaji. Oi ko na no mo nga ndi kuwa. Sanga ni mataka sena no ni kuwa nga. Wana kalo. Yan nga no vya nakataki na me mataka, iko tiko maitspita na sana ni ferro. Sa tako no titiko, nga na sa sinai tuki na namboto, ena loma ni vale nei ferro. Sa butu ya ni mboto, nga ni tutu vi namboto, tevel ni kana namboto. Sa sorsara nga ferro. Moses, tangi na matanu bukalo be kote namboto. Tangi Moses. Tu na manakalo, Moses, orunga tanum tangi. Tarongi ferro nga. Nga una dava me kote tani kin namboto. Ka Moses vi ferro. Moses, e foi ferro, sa rungo dia nakalo. Nakalunga e tarumai, ngona da me ko teni ke namboto. Katalo ferro, mataka. Sa soro tiko matani ko akoya. Ya ferro ngona itipita na burabura. So sa nomu na message. Yo ngai tole wando mataka. Yo fellowship watal mandana namboto ni ko. Walimbu sa umulubada na mbaki. Nago morichisu awat rumah talanga maina nandrakia na serikali ni wasani kalau kata mote nandrabu asa ngai baba kuma au sivi baka na bibalot tekilelew pate baka te ono lote sele mo libuli na bibalot 1986 sio dorubongoni sengai shooting ote. Lago me usar titi baka na bibalo te kilelewu. Loma ni lotu esele. Ravarro ngabio na ital ngasi tudoko. Ni vei waswasi. Hiyo titi baka na bibalo taki ukila na bibalo taki. O sanga ni tiko na presence ni kalo. Nan rabun rabua. Tini na stoma inabua au tina uavo kitukina. Dona ka go lelewu rasini kila era mai tui taki go. Dona vosa valang na pretending. Ako ri na katene huna. Sa tu nambo na kangatuna na kay loma may sabsaw. Men, o irna tawunango ni rabunaw tu baka nganta satu may heaven. Ito na ko karangay lasuli don tamani da rombaliw. Au sianga ni mandu ata kami tukuna viwa na mbaki. Nango tu ya na taunda ko ni were. Ya sarongo binaka na ibunao. Awin nga tumo tuko niviko, kuni balu singauna. Nambula eleka. Mbula eleka. Dona serilevu ni lote sele. Adolina kena singa me usa sota ke tisu. Usa linga lala kina singa me utuberto. Nadabo linga lala kina. Lesulala. Na isonita roto kana katul ngangana. Isenungu biambaki a mau wale alitu. Ke abaka yang taki. Ve Kristo Jesu. Kuningale bosa na ke. Ngona singa mo na baka pinakataka. No mo baka tulawa. Ni ko saya to sartunga. Dono no man nga neno. Tamata na vivi mana alta. Na baka tulawa nga ni bisaw. Na bium man na taunta ko ni wer. Melako man na presence. Senga. Asa walu kau ko sartinga ke na natia borongo. Rana muri au tiko mai. Na leso ni ngoka. Senga ni umbita round no baka tulawa. Everything starts with a decision. A quality decision. A seed of quality decision. Bito na batilo. Malate ko nga namin na umaruta ka na kalungo, ito na ko ay sa tubiyaw na ka, may usuliyawa na tamatehan doa. Sige nisuliya ka na sunglotu, se suliya ka na matabubale, se suliya ka na beitadini, sanga.
Mate andua. O bukan binaka takin na keluya. Hoi ko nga, na bato tinga bigo no binaka. O talo na takati bento ni wasi ando na ngone mai na koro, ko ya susu ngai suba. Ta bangana switch on na lina. Galaga no ko na koro ngai redo ko na tina tambudangi. Kabu sarangabua. Kau jika ngot temana, gari bare di kotong mataman ni sa to sobol kano ko na tina tambudangi. Bare da bangko ko ya ni wanga chiku iloma ngai terana ililo. Na terangan lu kawan alingana. Teman sing tu rumai. Lakukan mikir siang, lebih kau tunggu teman. Angke tostale ni pamalu ko. Ningkai baru terang abang ko nggak sabos tiku bi ko. Bang ko nakatu no ko. Garani ko yau. Ni salah ko meke garani ko yau. Oto ko tinga bona kami sule bona temate ando. Bukata tu mayor Racheli. Sabong ay ruana kilomita, mesaya do ipede liama. Bunia to mo ko na kilomita ko ni taman. Seng ni kila otse kope, seng talindo e kila. Wang ay ruana kilomita, wasudumi pencamin rom tamo ko na kilo. Kay pa mati Rachel. Kuni ba kila pencamin ni naka buni takati ko Rachel. Me habas nga o Rachel. Kaya kuni ba lusingauna. Jesus avole katigo ni lesumai. Sa avole kasaranga ni lesumai. Na mate sala ko tungo sa totolo. Asa ni ba tau kinambaki. Aba tau tunga kinangauna. Tau mundu etiko mai muri. Tuna tiu bangko ko polo ke usawa kata na garabi kelo. Meanga ngaki na biong ng bulongo. Asa tamata valolo masaranga yau. Tuna garabi kelo ng bulongo ke ng bula samer mai. Taka takiko ena lesuningo. O te tinga vana amba ki unga ilau tala tumani Islandi. Sanga unando nuwana kalau. Ngai batarana kalau membula tiko. Nata tumai sota. Merona tuku neviko. Ni kalau e bagarota katiko na kain bale tiko. Wala lo mandina na tuakana na ngone vinroya. Sanga mandangan yung bau tobole endo na kauro. E reida tunga na rope sanga nindara rawa. Reza tunga na mama senga ni dararawa. Reza tunga na bulu makauru senga ni tobalea. Uba mamasu meka kuni bakayo na nombula. Mo tata musuki mo habas taka na beka bibinaka e barro taka tiona kalo. Abi bibinaka. Senga ni buru-buru nombulo ni Islandi. Senga ni buru-buru nombulo Amerika seo Englandi. Senga taka tikina. E binaka kedengori ira senga ni buru-buru nombula. Ka kedengori roboto ka the resources. But God is the source of your total supply. He is everything. Wakaya many takana itu together that God is the source. Ningau na sayado kina presence ni kalu. And dona tamani baka de tunang kay tosani kina ni kuani vana kabimbi atiko ikia. Tukuna bango kananda na ibolatamu. Glory and honor are in your presence. Ngai tunatala ko ya ni ruatale na kambimbi etarabatiko mai. Glory and honor in your presence. Ngai tunatala tiko na ibolotamu weekenda ni tiko tala ngai kia the gladness. Ni usachao. Glory and honor are in your presence. Ngai tunako ya strength and gladness are in his place. Vanaka, glory, honor, strength, and gladness. Ningau na etiko kina na bosango na gladness. Ano doma ko musato sa lesson ngo. Malata na mataka sa na visa na anong lesson. Mataka, no na singa tambo tiko na marama. Singa tambo ni Tina. No na lesson na imbita tiko na clue. The price of loyalty. Rudy wasendua. Oh, sangani Prize, no, Price, the price, the reward of loyalty. Ano kay torni mataka? Amo sa batabaran lesson ngo ni kuwa. Malata ese embalabuto na lesson ngo.
Gai reitherao na tamatanganga ni kalongoni tunakoya. Glory and honor are in your presence. Strength and gladness are in his place. And ando makamusa na taulako yan na tiki ni bola tambia. Au sawa siya tiko may the glory of God. Ni bola tiko na tamatabu ko Solomon ni kay tuna tiko ko ni ronga na klo ni dava. Unia na kaken babalangi. The glory of God is to conceal a matter. Na loma ni gloria pasal tek tukina na no mo se ko di matailalai ni be kai bagarauta kana klo. Rede tu rede mai. Roma tolu rosavulu katolu. Ni sai balbala dana tamate kenanga sengani adobra karo ko bikina klo. Kana babalangi, we are all sinners and we are running short of the glory of God. Ni otigo na taundag ni presence, you are running short of that glory. Na kai nombo na sekondi, segano ya darawe nikin. Iyan ningaw no sama kina be tisu and another presence. O tisu ngai maindure ko na malioni ni lacking se na second yadawa menga go ya darawe kina no glory ni kalo. Ngai teser mai kina. Oi ko second on bully my struggle. Second on bully my toto mate. Second on bully my vakalolama. Kalau yang bully got to be the head, not the tail. To be above, not beneath. Oi ko bully ngama redamai. Oi ko bully ngama mo sema. Ko nga. Waka takana bo sumabalang na bolay tsoni tin kalima. If you abide in me, and my words, the presence abide in you, whatever you ask. Kamanto sa tubiao tubikam to nubos kakirangan to nakriya. The word abide to act according to the law. Kaya tambu ke, watambu kuno torba kasaltali. Kaya tu nako ang biuta. Gosa ni babu uli dito na matalotu. Wesley, Katolika, Anglican, sen CMF, se All Nations, se Kaives, se Lotu Katolika. This is God himself. The word was God. Tsoni wasindua. In the beginning was the word. And the word was with God. And the word was God. Quando satu viau, kasatu bikem donongos. Do tostan mai viau, pero si rote donaka. Apart from me, you can do nothing. O tal na takati ko na unang donang kasanto, unang baka suma, sengan rabisao no leni Korea. Ang gitu no ka, kang otisu do tu viau, au bikem do tostan viau, kem do nga. Yes, how you nga? Na temo rawara kawalang ako mo lakot ni mai na presence ni kalo. Wana ya, anang kay namuragi ko kina. Nangone dinro ya, siyang di balom tayo ko na temo ro, ano lomani presence ni kalo. Wango ni bolotam, asambong ibida manda, sa kumuna bato na kakedengan ngone, kelak. Kinanto na po. Na natawasar nga. Kontrol te bor. Katsuko kinay balo-balo baka maroda. Kila ni sa tawas man na presence ni Kalo na te bor sa ni kotiko nga may bunoyan ka ng banuwak. Kuan na baka lutu mi kotiko baka malwa. E vitu na kamba sombu ni nona lutu na ngone dinroy. Matay man nga nona lutu ya. Na sa tawasi. Bongi vita manta kumuno bata no kakela nganon kalako mataya. Otia sangeli ia nei balo baka maroda kron lutia. Ni saba ka otia ke roda. Na tevoro na vina katoko mo nothing. Ni saba ka otia ke sange tumbe dona do singale. Sange ndrawu ndi na saro ko. Na ko na singe ni basurita no bolo tumiko. Na bakalutu mi ko toba malwa. Kaya o susu na korro, mbula na korro, au mbula na loma ni vale bakaviti. Na vale bakaviti me na korro,
Ento na kaisina ikina na kalavo. Kimini sa singkila na kalavo. Inu Islandi. Ni sarili tunga na sipi. Bulu makau. Randa utara na bale baka vitina kasi do sartunga na kau. May nandoka sana go sana. Kau mbalau. Adana sartunga. Na ingasi ni kalavo. Nandang tabu tu bangko na mo nga ngantare ni petrol tu na kalavo. Kalavo liu. Dua. Ninda tu ina koro. Dona kana vava ku ni buku ni avanda. Kani sengani vai vava. Ko ya unu tu na koro le baka kau. Mo sisi tu na ndele ni mati ndele na kau musa thimuri nika. Kapuru ngana lase na vava ku ni avanga. Sekondi ni maboa. Asa mbo vava ku sarga. Tombole tu na bingere baka ngau tombole tu na baka metresi bina tu na bingere. Na vava ku ni mbotu ni avango. Ya kona vava ku ni mbotu ni avanda. Dau ken rakaka na bina kana kalavo. Me o mode tu vango na mbongi ke taveng to valele na babo. Ngai mbito mo kona no ngase ngasi daki. Muri asu mo ndo nduru. Ngai pa muri lalanga mai. Ngai katio kona mbotu ni avango. Nangone katski na bango me veterana lewemu. Mo vekina. Ngai mbala to ko ndo no ubu. Na kalavo ya. Na ubu ngo karunga ni dulai kondo ni dulu ni vanunu. Kien rotaleko. Tostale ko ya. Vekinda dotale ubu. O tiba kaya na buku ni avam. Onang kaya tusa kena mataka mo leisili. O tabu lagi ko talira. Nisa senga ni buturan ni avam. Kaya tahu kela ni tu menakor. Kaya reda nga ni tu nangon laka nisa. Kalau iyo. Tebor ni balu tu mi ko vekinda. Kakuna wakila ni dala. Kaya na sinra wandua. Ni na pakanto dono teki ko ngaki na bani waka. Na kauti ko tau malua. Lulu ko tau saunti ko asaka bidari kambo toki nang gore. Nangaya ta na bani waka. Ko na senga ni weli. Iyo. Rautu roro na kalau ke setani. Kalau na sana mawi, na sana matau, setani na sana mawi. Iko ke na ndona rono pesente di bawah tula wailoma. Na kalau seng na ndalewa, wiko. Na tebor talaga. Wala tani ambul na tamata bakati wasendu rasul kono. Let us make man in our image according to our likeness and let them have full authority. Full authority. Or let them have dominion to dominate. So let them have 50% of decision. No. Full authority. Rongai turito na kalau sana matau, setan sana mawi. Ni tono nombo katuloa, operate na kalau. Ni dala nombo katuloa, nakala ko setan. Kuni betaka na teboro se betaka na kalau. Iko ngau katuloa chiko. Nona ser levo ni lotu eselea. Tisu o dubai, haba muni, au tala ke tuke no mata muni. Au baka mamasu na dame mbokotu. Au mani loloma veke muni tisu. Nona gangana ni usambula toka unga indaba no. Sa nungi naki turanga unko. Segni naki di setani, segni naki nakelu. Anu minaki ngoiko. Iko ngau o baka iyo mondabu. O iko ngau baka tulawa. Nakakedo duruma na besinga, sa ni balata na buru-buru, sa balata ni sila di sewi di sa balata na lagi nilaw. Iko duruma tunga nung bakatuloa. Iko nga bakatuloa tiko. Na bakatuloa nga niloti. Kala stop kindo ko na sulifuri. Durmasi makina na otina. Le walu binta lebiro no lubia na leo. Na bakatuloa nga niloti. Na bakatuloa nga na isaula. Kau ten kina beko na itutu. Sagni batulawa ni kalau. Iko nga wa ambita tiko na batulawa. Iyan dia sati ko na sana taun tako ni were na bonongo ka sana sindo talkina na batulawa. O sana harvest ka. Na sana talaga ni kalau ni o batulawa tinga mendono. Sana matau sana harvest ka.
kabe vinaka. Tuno koya na tsoni tini ati kuna sana ruro. Teboro buta roro barusa anak kau na harvest taka ni oli mana presence sani kalau nambula era wali besar. Life more abundantly. Osaka ati kuna mbo resine tungo ini Sulandi na tamata milioner. Putu niao resene kilatu na kalau. Ini volatamu tukuna the wealth of the wicked will be handed over to the righteous. Sentuna ko handed over to the pastor or to the general superintendent or to the ngasilevu. No, to the righteous, to the saints, to the just. And the just shall live by faith. And faith comes by hearing by the word in the presence. Hand over to my kina. Kalau orang bawa buti na utekiku, lomangan Indo anganisi. Rambimu ngamba ichipita ngano ngar tose maikina ichipita na Israeli. Era bom bulatu manrau 5 bulan baki. Ngano ngar rambimu maikina ichipita mersa lak manana sanaklu non rakoula keda na kai ichipita. Ngar release ta ber Israeli. Ira bom bulangani kuwa matak rasa milioner. Ana karon nakaba nakalo ke ombimbiu mai. Ana taun tako ni presence mula ko maino na sana nakalo. Kuna langa taka na kain boletiku sino mulanga iko. No mulanga ko iko mula ko kina na sana nakalo. Levo na tingin bola tambo sa kilati kon dola ko mai viau. O ke mundo sa oda pa dola tane dola bimbi au na bakati ko ke mundo. Sanga ne o ya anda lotu. Manangau na nei. Ya tama me ado mai vetisu a sanga na isungu lotu. Ao te tisu merasa tiguna pistolo sangkai tiguna isungu lotu kapaka toka the ecclesia. The word ecclesia, the called out ones. Oiko sa kadivita ni mai, mana taun dago ni presence kina na presence na kalo. Mana buto kina rarama. Sa kadivita ni mai. Sama idaka takau titala ngau tisu na kaukoa me kaku ni otiko. Ena nona na taun dago ni presence na sana na punida. Tuna tiko na ivolatamu glory and honor are in his presence. Tau turumedanga balalai na listening go. The benefits of glory and honor. Lebo na tamatalo tuwa Kristo, a lot of the Christians, they have no idea about this word glory. They have no idea about the glory. Rasing sartungan ni kilaya. Na thawa saramanda na glory. Na glory ko kay dona matangali elebutuna be matangali glory. In dona glory wa to ka se kaina glory go ko lakoma the mercy seat of God. Nangane kadikino patimio Jesus the son of David have mercy on me. Kadiwa ko the mercies of God. From the mercy seat of God where the glories. Ramono tikina glory. Kako kay lako making na lako ni matay patimio bo. Erovio kan in the glory and the presence. Ko tulad tiko na ivoltambo. Glory and honor are in your presence. Kaloro ni Levitico kam ni nabiokan. Rao ni Levitico. Non ambisinis na kalo mendo be Leviti. Au wakan dina taka na dona milioni na Yemeni. Ni rani be Leviti na kalo. Ko rani Levitico. Na honor. Ando talo na takatiko susu dono mata ubalen raun rabua. Ni talo na takatiko na kalau au kilabi na kaya. Mbato susu na vale wakaviti. Ngai vale turu. Bata ya bata tu tomangu loma ni korro. Ni doa ya bata sini into na kabina karon rawat. Ngai susu deke mai au sakila tinga na kerker. Kidi vitalivo. Ndo manamento tu suka na kerker. Au salibuli na secondary school. Second indua na ibaba. Do tunga na beg ni Pacific kambastu nang suna. Ongele tiku wando na nganengu house girl tiko na domain road isuba wando na kaibalangi na isauni house girl sing ngauna ya tini nandolo walu nandola do na madao. Na nganengu sing talingi kila do na kambalete kila ngau ko mombula tiko. Do tinga na uniform le sunga mai saba via mama nga saya yani.
Ni ulako mo ulaka ibuli ona ngani ko sinto sila dona nongu ponto sila dona kengu kakana. Tompalengani domin road apena street sura ni bala batu mereka kelma nambasi mereka lakukan suru sang gustam dam mereka lomba ne on riva moroni ponto free no suri. Kau ni bas sengale mereka baka kana pasal baka irna kotu mena kenra. Eu vinguawa. Meu kana guawa. Ne to vale senga na itutubi. Do kita tubang angka indona imbe. Ne itutubi. Sinto ni tutuna mungkin tutula tunga na ni tutuna. Tau nam do bia kai ngabango ando taleo tamango. Lain betin renu to mai. Nan renu te ame petsta kiki na kona vivila ni to nam. Ke ona reda ni to nam. Elele no mreda ni sul le ngan mreda nan renu to. Ana vono au susu ke makina. O marota kana no mata vale ko channel te ke o makina na klo me renu ado makina iki. Ando ka bitina ko ni sembola na ke ko ke mana marama burubura. Ulikin na randi mai pertani mundingi takana tinango au nandingi takiko. Au duruma mai nambula ya. Sa mosindina nan rawon ruwa. Poverty is tormenting. Salah durumi tu bia. Ondo tal no takatiko ni dona singo suko mai na vuli. Uli sartiko no sorry Sarsawati College. Au lestung mai na vuli. Ado mai na market e suba. Dona sati de obisa. Durtu kia kwa. Boy. Wigore ni dolata na kingu sutevyo kong sumiko. O rongo na somi mai. Walilinga ngano ku beg ni bulia ko dolata na sutevyo ka. Asi mer bin tevyo ka ngono ko satu bin tevyo ka. Presting ngolak. Ana isu. Mo dolata mai na market in Raimba. Asambo mbalavu nasara. Ya useni be kau itakana kenambi kena awa. Au na somi ni kwa. Sati ni liu ya ubata na isuta bio kai muri. Ado imata no vale mbiuta au sana makasanga ni sao. Tataro ko na tanga. Ngesule bio e 5 cents. Au sawana no biko itu. Au kila antona bosa dalo da butengo na obisango. Eu na sel niko. Au sama ni la ngava tontono ona tikena no ngane nguya. Andona ngau no bibalo tiko mai le buka na saupak. O te amane le daka na lotu le singatambu, daka na Bible study na hall ni lotu esile tika LPDL. Au study sartu ngamango urede ni sadure na ken turangango. Kona satini ko badola te veno sutevyo. Salen lotu tiko. Au sa study o tsara au sa fifi mo irna altar call. Il talanke na turango te atina lotu lulu abo kiani ado na turang kemni ni obisa iyo ni sati ni na matambani ni obisa iyo ni kilewa dava kilike non tala tanga biki mun indoni talno tona ngau ni aba tuna market ngai lokon tona dru ngai ristu mena bulu ngai tuna me tola te kemu sutevyoka ya den rimba ngai sulenga bandona 5 cents akasama kwa Simadala ungula dava, simadala endina se, okay, o sanguila dava endina. Ako terus ko, kila kona ngane ko badola taban na isuta bioka, sen. Ko sarang asa no munga sile usikini ko. Awana no to ko. Okay, using tal no tango mo via revenge. O via tuguna ngani klo, do baga ngata kana be kambevi. O ambevi au nangau na ya. Yana klo sa redetiko. Nina bakaya ngatakan ng kumpula. Manalama nimbay ni Huvalen Rabun Rabuaya. Ang kay Reda na isero ni Kalo. Doon na rin pasyente, sa tatakum isang ngakin. Kaya ko tunay sa pagitin kalima, ang sa sulian ng kumpula betis. Nangaw na wala ko kinanalaman nimbay sa kilango na ng kumpula. Sa katalinong kay Biyahal. Via vakasuka sa tosar tu. Bagi cini kelima sulimbula bagi cini kawalu sa evangelist tu
Bagi rosa vulka dio tiga punto na ministry na lomani sung lotu na military fellowship tingo talangka senre kilaba binak. Tolu sung vulka dio tiga punto sung lotu. Na pakaloloma nindrabua. Yang ngau na talangango asorin talo na talangawi ko na biwa kalungataki. Na kalau sa bless ta kanong kumola. Sa kani bless ta kiaw na nung ibatang ngenti ni buli. Bless ta kiaw nga ni watu. Kinana na isera na kalau. Usawa kita na buru-buru bitu sang ulu bata na matin tu usam butuka. Dong anak usawa ka marengeta. Meu tigo nga na isera na kalau. Usawa na uti sarna Buckingham Palace. Mana punu mbedi sianga na tutubi. Arai deu tigo na kalau. Koe tigo na luengo. Kuni langa taka na raun kori. Wakatula wanga. Lago mai gina nung kisera. Ona la vetiko. Santo na kami. Nona na vela veti na kalau. Vela veti ni turanga. Kali liu e dhakaba gina nondambula. Nanga ono wakatula wakina. Molako kina isera ni kalau. Kakuni wakawelewele. Bita into na wakatula wa. Kuaran la vetiko na kabinina. Sabi naka. The glory and honor are in his presence. Ngai tukuna taletiko na ivola tambu. Strength and gladness are in his place. Strength and gladness in his place. Tawalang mabaka sa matang mandaruan na bosong ko. Strength and gladness. Au senikila ambaletiko. Au wasangana nung yasano ya. Nindaw lakadurumento ng rendre. Rendre vadhi na saranga. Na vengaw na waka sa matangakina ng rendre. Ngay basi ko tigo maendo na matanggali. Waka tingo. Maybe ito ko na viyaw lumengo. Ay usali sumay ng rendre ngori. Ito na, the gladness. Rolo matikin ang na strength. May bakaw ko at ko. May kakuno lay yaluma se. Lay tunggu no munra. Niyo sa tundo no makanan rendre. Kaya suliti ko bigong na kaukawa. Monday. Kina. Napakatingon ko. The gladness. Niyo tigo na nanaloman ni bay. Orto na po sa evango. Sindo na bunoy buru-buru tigo kina. Non navale na tui mai Britania, se navale ni Prime Minister New Zealand, se vale ni billionaire, senga. Ratone la vana bosengo, the glory, honor, strength and gladness, e tigonga, and a loma, ni nona presence na kalo. Kasi tu mandanga na kaya tuwiko, and a tigonga na riki. So the gladness. Wante o takatiko na tamate ni klu o ni o te vita na same tini kono. Ngora ba tarungi te vita na matagal tamata baka kwa. Sengai lima na fiti na kena mbalabu samba sura kanto na ngusini bea ngusini leone. Sembera ni recruit sabang gigi kuliati nanganga ni Filistia. Nangau na kete nonang bula bakan taben ranga sindo bakan taben nonang ra. Ratorang matagal tamata guys sonitaro etu na samitin kono. Tinaru au kai kabwa na nguturanga kemuninga na nguturanga na ndongu vinaka avunga mai wikemuni. Tina chinga dua kemuni nindo bakata klabia na salani bula sakata le bakindina na marra utu na matamuni. You will show me, listen to this. You will show me the path of life. Every steps of your life. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. And joy is an army. Kanemaya, the joy of the Lord is our strength. Ronga rovyokani, the joy and the gladness. Chiko ena nona isera unakalo. Hana ka umaro takakina ni
Sengan indau release makapitali o lo malang. Masambasi ka ngay balotu. Allah sarahandi. God is a God of condition. You must meet the condition. The come and go, ya the make get release and go. Sengan no makapitali atungamay. Dona tukangu ya koe ratono a sotia imbanuai. Rato sila ko isolmoni. Tono tambani vapon to kako isolmoni. Gai non matsi na sotia luwa isulu. Au ngerivango ni santo tuna metal ni solomoni vitu kangu. Au kabi ko tukangu. Rigo listala mi solomoni. Sianga. Yana metal ni solomoni tungorbigo. Iyo non rasale sumorto mi solomoni. Amani kaya naturanga na talay samba lo rotsuguna. Kem do talanga mi mbaniwai. Do sale talanga mi solomoni. Okay, sianga na metal ni butuka. Mo vulono na buti ni balu. Ngayo entitle ng do na metal. Siya vula baba na ngay sianga. Mo tunga yung banuwa, misado ng metal may solomoni. Siya nga, siguro na baka vitali at tunga, may release yan in a blessing and a presence. No? Na metal na kanimbuto ka. Tiga na laman yung bayan ni presence. Na itukutukong ko, iko kila hindi na. O kila talaga natabola ko durumatiko. Hiyo, natarubya tarango. O nambadi, baka tarame. Dotal na bulan ng valaloma. Sasabi kayo mo sa ating unikua. Mo sa stawa na kalo. Doon ka na naisera na kalo. Tukin na be kabi binaka. Tuno ko be pati mi oya. Lako maike be yaw. Come to me. Yada no pati mi oya kia. Na taro nga na kalau sa taro rampo ili saranga. Tuku na nga may biyaw na dabe me udaka babiko. Tell me what you want me to do for you. Tuna pati mo. Merai, I want to regain my sight. Ronga na bosa? I want to regain my sight. Kani malambali? Na loka ni matane ntontono me sudu mataray mai. Antu ang kay buto kota. Na loka ni matea. Me lesu tali may biyaw. Au sanga ni mbuli me umatamboko. Eu ambuli me udhike moni. Ni sanga ni kalau matamboko. I want to regain my sight. Kau tisu receive your sight in the presence. Me tu daki kau pati me tuku ni alovi ko na reki. The joy, the gladness. Ni santu na loka ni matanabo. Naka kami dani dona non da cabo quando da undivot. O la da na dolo ke ra ai sai voi da ke nroto non ko mata I dolo sar. Asa sa bonga tombalgani so sirotali Roma. Ana kormai sa bono baka na tasiri. Dona tukuni alon dona durboya. Au sa baka binibina ka buana klo. Ni sando no gosi. Oh, listen. Baka ito nilalata ka ito ng motoka. Siya nga napuno ya sa transport nga na osi. Iramandangan ng lako na klinik, bulan 2, dala ni osi. Ningkain 2 na osi, sa karungan ni Santo ito na ng motoka. Ito na ko nakalusulian doon ng osi. Nanda ito nga meloman na presence na kalu. Narakabi na ka. Nalaman imbay talaga ya, nakanga o zabuta. Yan nadakaba viko na kalo. Tunabango ko tisu me patimyo, tukuna mai, nadaba me udakaba viko. Saka nabango tisu, au kilati ko ni obia rai? Rai. No. Ana loma ni by ni presence, iko saranyo, zabute loma lai, naka me dakaba viko. Tu kono mai nada me udaka viko. Me rai, receive your sight. Na cancer, na mate dawe vau diko tiko, ngore ra feel kede na loma ni bai, ni na isera una kalo. Lai rai ke o pate me o,
Marama turun dalam labo tivira keda na buniwai, fail keda na wai ni mate, oti keda bantuan na labo, sangke lako ko na presence ni kalau. Muntu ba suri na indabi donandra. Kuni mambalabu takan mambalaloma. Na marama turun dalam labo ya me alako ngabe cisu na matenga ni ngauna. Kia maru itu na labo, kia sing ni lebu na kai bosota. Do watu ya na kai da kabatu na funida. Me palaloma te kenta wawaki. Ono ko dada na bi masulaki. So sale tao saranga. Sarangai. Lako mai merakira na bi buki ni kalo. Eu wa bilibina ka ni kalo unto loloma. Kila to ko eno na ba muriki anta tumai ba malua. Me do na ngau na ta saba ka iyo. Me ndala ko endikina ena no no loma ni bai. Na strength and gladness you will find in the presence of God. So na ngayon daw taray ka da na yalalay. Au santo no magalelevo ko rebia kuna tira. Ni rasa ni kila na ta merda ka. Lele usar. Sara la tu merle kuna tira ke mga isota. Sangay tukuna vira na po sinikalo. Dona ngau na ulako tiko mo ulako no suri. Umuri da kitiko bango itama bua. Au pasta kana balinin bula itama bua na bakatingo sa singani tarana no kumbula. Dona kasabun ta kana ilongko. Na tosungani no kumotoka. Na tumbu ni no singani bakatingo. La yada na rana bau de no sorry mo muri bango wila. Sa senga ningo muri rana ngoni sala sakamba na nugo motoka. Na rana bau de sakila. Sama ni thauri tanga ulis tale bango na ngoni sala wa muri mai. Na ngono ngolis kina sa lutu tale na senga ni bakatingo ya. Usa ke bakasama ta na buna tiku kina na meli tani bio na bakatingo. Tama bua. Usa wala kan ni kor na bal ni mbulai tama bua. Usa la ko malo re ro na basile lebu. Ro liu tiko. Dona maraman India tombale tiko sa ngoni sala mateni basi kele besi ni bondo karoni basi senga ni bondo au satosa ni sabos bio na turanga pa monto ko au kele ga sana bitira nele loka bondo senga ni dona kai somi andola bukan kat na katumbe muri nambe au revango nele lo ni sati bungera tiko na wani matana au kabi ko o ya una italtala kuni mando ana wasevia una nomulenga. Tuno ko kero bimba ki watingo na matakango kero bimba tangando na $5. Au sala ko timengo mo mai barre tanto na buni ko levo mo kuna ti okina na bongo. Molongo mo le usame rida na buni ko levo tunga na sani vole mbole tamabua. Mo ngelongo le koto menandali. Mo mai kuna ti. Sanga yo se chisu be ko. Suli no mbula be chisu. Dor la sar kin nom do bar verona vitamin. Do tinga lu ben rotangan. Laga ni ke tu aduru batani ke tu lendambi. Sa ke wase biro no vitamani na kasabia da kaban non rona. To sa vitangi daki. Solimbula. Solibiro to na tulsa bulan dola. Dole ba singile bundona balikana. Ono ngoro sa ai tala chiko na bu vale India na tambana ba India sa na 5 walengan dola. Abia kau teni sarangaki na nambola. Ana kaya da kawana tebor. Au kila ni senga ni do vikenda, senga ni do lako duruma ndo na ndrendre. Gona kana burabura, balata kau tisu mai burabura ndo na sitawa na ndrendre. Endo bakading, ya usaba ka malu mutaki bururoti. Gaiti ko the benefits of joy, gladness, strength, glory and honor. God kakere tiko 5 na boselele ya. The glory, honor, gladness and strength and joy. Roto na bosekede go, roto bosekede and aloma ni bai ni presence ni kalo. Tuna nema the joy of the Lord is our strength and dua tu na mate valu na joy. Ni tuko na nema ya wasa walu tiki na etini for the joy of the Lord is our strength.
Lewanan tamatalo tu ni ko rasing na vakila tu na joy. Sang saran rekila ira na joy. Na reki metaratu na non rambula. Lau tunga na lomo doda nuingawa ngawa. Sanga tu na joy. Tarana non rambula. So nangau na nandrendre rambula kia munina viokani. Seo tiko New Zealand, seo tiko Amerika, seo Sovinaka, seo nangau na nandrendre rambula. Ko anga levante o tiko tevita na same tinikaona tinikandua. Tuna koe, you will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. Ni sa bakatakilabi ona sala nimbula, ya na kana mawiti, sa kata lei vakaindina na marau e tunga na matamuni. Kakadong ngandre wa sa ready to na naloma nimbai na kalo. No na presence. Hiyo ni sangati ko me vakautia na listening go. Obvia tu na weekend the path to the presence of God. Ninda tau lako nando na burubura, nando na say burubura. Da bulang iki nando ngandre ba indo na tour guide. Nando lako Israeli. Me na tour guide endua sale subo timai na bunu obvia saraba chiko. Wara nando sarmunua nilaka ni viti ratuna ve kamba ni tua. Merado bi bakasar sartaki. Wana reida na karesana ofatang mena bi hotela, mulai sarabaka nang gio, mulai sarabembeka na ponto ose, na matini barabi, ona genting. Yan tu mena kauti ko koya tauke. Etiko telanga the path to the presence of God. Dona nga nombalabu ba sangamo ba dikeba na bosi klo. Me ureida na nona ilako na kalo. Nona reida usaka tiko nambongi na kai bola nandau ni same, Dios sanga bulu kandua, tuna tiko ko endo na bosa. He who dwells in the shelter of the Most High will abide under the shadow of the Almighty. The bosa ngona dwells to live and remain. Bula tu wando tuikia. Kunyo lako ngani loma lestel mai. Ningali vadabar na same disulukantua. Usa katiko nambongi tina kalim kana tin kono. He will call upon me and I will answer him. Kene karua, I will be with him in trouble. Koya tiko botekerto mesa sterika petiniko. Botekitaniel nomoni garin leone. Kena katolu, I will rescue him and honor him. Basing meki ana honor. I will rescue him and honor him. Kenekava, with a long life I will satisfy him. And kalima, and let him behold my salvation. Ninda the path to the presence. That was also the one clue. Nyo biala ko kinanona presence na clue. Sa nyo tombale valilotu. Ngoya do sarmay na altar sa presence. No. Tiko the path to the presence. Namatay, doon ka, bago kay tiko, na thanksgiving. First, we should ask ourselves. Tulad tiko bang ko na sa Diyos sa kalima rua, let us come before His presence with thanksgiving. And make a joyful noise unto Him with psalms. Nolako may na presence, motomando ba binibinaka. Ni redo mo na biokani. Na lakoya ni tinigalima, tinigandua, katiko ba ko naklo, Moses wa naklo, o they talemanda naklo, ito to batiki kemoni, o ni taundokai ni o ni baka binibinaka taki. Nakaka de redo mai. Kaya barong katiko may na say buru dava, sa may say viti dava. Nakaka do taukana e solike de biko, no na keda naklo. Ono may taukana nga balilay. Buka tol tumai le suluwal tale. Kau bilionea mandanga, seo tui, seo prestendi, soli ke de guri. Yo mo thikoma, ni nambi utumai.
Kau chope, awa luwe wale ni wala kumene keti tinangu, ano luwe wale talanga ni usa suka kika asoli o choba. Kau tentalo choba. Kake de saranga na isulo ndaro tungori, soli kete bondo viko. E duanga na kai tiko viko e, ngandreba tiko na kalou, koe senga ni rani sulia, e rani ngande o sulia iko bua, e ana baka vini vinaka. Koe dona kalou e don dokai ni baka vini vinaka taki. Nio lang mo ko tumay wango biyon dona ka tal ke muni ba singa lebungo isa vinaka bakaliw na bosea sa roti ko baka vinaka o marotaka ni baka vinaka taki dona ka o adaka na vese ko di kevin ni nomambula na ka ke vesule na kalo no mutabe tingori iko sina ndabe tingo oiko e ruana ka e anra tiko ndona na kalo no muivengu kenelo no na ruana kalo ya oiko entu ngana kubu ni soso just a slab of flesh no mundabo tira ngai tiki duru na kalongo ngai vengu biko na vengu numbola. The Bible says, and the Lord God breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Kanabante obagaviti via bagarera bakitoka. Asa vinguvi ko na vingu nimbula asa ya dona tamata me ya lombula. Na ya lombula ngo. Ne sambuni ngone ngo via ngone leo chiko. Mbula chiko na lona. Se osa tukani ngone ngo via duru chiko. Sambuni ngone se via ngone leo tunga. Yo sa taime bango o sa vevitu. Ya na lo mga mbula tiko. E barrebakina karwalang and breathe into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. That's why you are living tonight. You are sitting right there because of that breath of life. Nangaw nangay pikta tanikin nakalaw that breath of life. You are nothing. Sige lao buka may liuso daba ni muri son daba mamba sebuso ng usum. Sa otsara nga mo to ika. Nakao, positivo mo ba natakamanda ando na siposo mo baranda? Nakao baka fancy kinangori because of that breath of life. Asoli viko, ando nangaw na, ana pikta talala ko. Me sopa nga ngon me kinita lang abalele no mi vengo nakalo me kinita lang abalele o sa tipo mas como não me guita mas me diga já sei que kinita nga abalele se solo tinha nem vengo só vou cá viver daqui mais ngon picta tani que não quando nem vengo ri mas a outra certo nga bando bata solinga ya nem vengo corri e tu berigo ti como lá uma na presence nikalo. Se sartungan yang dona ka, ewan dona ka taki ko tinga na ivengo ko. Don dona turanga tiko mesuba ni do tun. Don man tabi atun yalo. Ko mate saranga. Turanga ko na mic wango ko. Listal. Non atukun yalo nga ni sevengo chiko. Dona ka tiko riviko reselebu anak klo na baka binibina. No vina kata mo lako in the presence ni kalo, the path to God's presence, thanksgiving. Monturin bandangan naman tako baka binibinaka. Nawale turangan ng bula, binawale ni baka yan rati yung bula. Toka na matango, binawale na naman nilaloma. Eso es yan. Kaya ba kile ko nga man ko sa tiwukir kertali. Turang obor lago tinggo kay oleh kata turang ni terana lembo be promote kiau. Buba bini bina kamanda. Dona tokango ko sa gasar. Sare sa gasa ken turang. Asa kawa. Aida. Do lago tinga mai bio madawa. Orang ke sulit yo memang do soniti. Vi madawa ngasala utenako. Ni ola ka ni nungu bola na kambata ka ni kamba ngai chiko idaki. Dona siga usiru nungu bola mori dertuna ni to stavro to tigrato to buni bola levo.
Na buka na tunto niau. Au sirso mane kama mo mai ndona kama mo itu na virtu. Kiro sotsaraki to kangu ko kai. Na sen kama kama. Sengai superi wa kambulo mai saban ko biao. Sa tingori. Au ba ko bi ko. Mo bakayan romanda, mo bakayan romanda. Ko sa baka ulau tu mena manlenda. Mo kale ko abo gi mai. He? Baka mo si biao ni sulit yun lau. Sa matangani mo. Yan tamay te. O siya talabayan ra. At tingori. Suka mo bayan romanda. Nakalo mo watu niya, wana kana mata turanga ninga yesule traimboso meron promote kiao na nogo piar mendua nogo citizen mendua turanga nogo bisa sabala kating dia bukan kena ideng to nakalo dabu kayani bo babi ni binakamanda o koya então tokai ni baka bini binakataki ka vela ko na presence ni klo iko manta babi ni binaka Então não há muito para vir vir na catico. Quando via lei, os atal não tá kawabu kitung mai na, dona turanga. Kata na siga, lau tu na kolen tamu sar dona rukun budi kabika. Ni tangi na bina katung. Tamani budi kabika leu. Tanga na ulun dan dona wakani kabika. Reza ko kali lai na budi kabika ka ko. Ya zala na kalu. Reza mate. Na budi kau mai tamer ko kai buana kali lai. Na melen na wanga kai buana kali. Mero wisau. Mele buani kabika na buani melen, me buani melen na buani kabika. Oja lutu no mo na tangi na to ni. Ngai ban retu ko ngani lutu ngamendo no buani kabika. Ngai lindira ga endena. Ka ko ke buani melenia. Au samate bando. Abana ngani kalondolo lo meu ke baka au kaloya. Na meleni le bundu ondu ibura. Bolong endena. Mix mata mendo no babukini la ko ni wa. Tamo le mata mando baka bini binaka. Baka bini binaka. Ana kain do tani kino TV ta sa kana kalowango. Ta matango sa baka nganelo. A man after my own heart. Mato ka sa tamando baka bini binaka sa. Letini tu na sami don limsang hulu. Me baka bini binaka wana kalo. Nakakevenga salava. Vengrawa. Let us come before his presence with thanksgiving. Dona kato toka na baka bini binaka. Ni otamata do baka bini binaka. Thanksgiving will escort you into the presence of God. Ko na escort. Dan do la kondo sona songo lelebu. Anda la ni vango ka. Da ni matin kato mora satu kia. Nrevi ko nga. Sakila ni susulia na nomi bola ni boy bisurete o surete mekin. Sulia nga. Sa escort tegi kusar ngoko ya no minta dampi. Dora ka tutoka. Nge rito sa escort tegi ani. Lasar ni ke ni ndambeki. Nambia alo ser metro men tan tabai wa ibite matamu. Sule ser num program. Dora kana kena tutoka. Ni escort taki kimone. Ia no tamatan to ba ni binaka. Na klona na baka bini binaka. Escort taki ko. Kinaloma ni ba ini presence ni kalo. Wano ya sati ka mai kina kakedo vangra. Siang kau taminga. Sabi tara bisar ngamai. Bika kede slevi una kalo. Matamando ba bini binaka. Ini sing tamando ba bini binaka matamando kere no maso ne sing ni dabu karau. Wabale sargani tini bango tiga butale. Bati Desember no ba bini binaka sa kere tunga. O sa talo takati ko rono bungong ko yan do sabi do bilmoni. Rose kalai rontung masulik taman raw mas tinga ko engas o mone bilmoni. Turang ni nanu mana isel nei ta no ni sibro tunga na fam. Masulik ke na anda na reki. Tabu take ko na anda ka. Turang ko ngana ni ro masu sekai biatini asero ko. Angkase no sabi. Ka ko mone na matau ni ta. Turangan ni kena numa nama tau nita ko tuku nama wasabi. Ni osaka ni otamatan to babi ni bina kana batu ya numi buku ni masu. Wawala ni tabu ka tehutale. Bata ni lebu na kao na baka samatak. Iyo ni obaka bini bina ka sa escort taki kusarangan kina presence na mano ya tu kena sarangan kina na kaungan reba.
Ko tono ka vi patimio, la ka mai ke vi au. To boleh teman do ba vi binaka. Na teman do ba vi binaka. Ko serenga. Escort tekiko. Thanksgiving escort us into the presence of God like nothing else. Sangatalin do na ka. Erani kautiko ke the presence ni kalo. Na tamata ngando ba vi binaka. Endo na katalanga ndonda kawai na kalo. Nyo saba ka vini binahua. Kani karua, ni sa ka tiko escort ko kina presence. Kani karua, motamatan daw labeta na kalo. Praise, to praising God. The second elements to successfully entering the presence of God is praise. Tiko na sami, Dios sabul kalima. Make a joyful noise unto him with psalms. Joyful noise. Ni kem ni na lotu Pentecost. Ni do da kana baka binibinaka na. Do mo na ser ni baka binibinaka. Do mo baka binibinaka tiko mo sa connect ko. Ana nom sa baka binibinaka tiko wana kalo. Vivi lande baka binibinaka sona bosa ni nom la veta na kalo mo ni la veti mo ni ndokobi rokobi. Sala ka tunga na baka binibinaka. O sa vakila ni o sa connect kina presence ni kalo. Sara baka binibinaka tunga ira. Iko sa vakila na presence ni kalo ni sa present o koya. Sa tiko o koya. Sara baka binibinaka tunga mo ka. Iko sa ti humon tambi so mo sa ti kinduru. Sati wala beta nere ngamu sati ko praise ta kana kalo. Sati ko kwa. Satu sartu ngai matamu kwa. Escort ki ko na babi ni binaka. Sange o praise ta kana kalo. Na nakini babi ni binaka me kotota na bika ke de dolo la ko tumekina. Kotota ni no lomo do ta ka na tobi mate bodiko. Sekati ko mbeka na iso ni non the rent se sa dingu mbeka na daka kakere asa kilati ko na kalo. Iyo ko mula ko na nesana. No na presence. Ninga na baka binibinakina. Nga bakila di satu na kalo. Satu sarang ko. Sala tu na baka binibinak. Ati wo mo praise tay ko. Tabutan na dana. You are Jehovah Jireh, my provider. You are Jehovah Shalom. You are my peace. You are El Shaddai, the God who is more than enough. So tiyo mo lapiti ko ni sa tuyo mata mo ko na so tuno bi ko na dana na kainda roko vikina the seven covenant name nona praising God. Praise the second elements to go into the presence. Na kaya the covenant na bakabini thanksgiving honors God for what he has done. O anatanga na kalo na kasada kaboto ko biko. And praise, honor him for who he is. Also praise ta na kalo. Aro na lawati ko thanksgiving, tarawa na praising, praise ta ki kwa. So sa ala nga me bango mendanta be sara saratu. Ala ka tuna ba ke duin na matalot. Sigani tukuni me sigani mo sigani baka nga tana ni girigiri sa sinra na bawi na senga. Iro ni lain tambe lo mani bolotu ke lotu eselese lotu katolika baka bini bina ta na kalo. Baka bini bina ta na kalo. Na kasa da kawoti no mambula. O kwaya sa kilati ko na kaongan reba. Sigani ngai tukuna bua mengai kilao kwaya. Tuni sember ni jauh kere-kere sakila na tama mundo naka erauti ke mundo. Sember na kere-kere. Kaya o baka binibinanga o praise tagi kwa. Nanga no praise tagi kwa kina. Tuna bango apu kuki sa sengani sena lolo sengani wana wera kwa. Ka sa sengani sena lolo, sengani wana baini, sengani kakana na wera, sengani sudu na sipi kana bulu makau kana lomo nimbai. Da reki tagi coba mantanga. Kaya nanga ikoti kanta da kana beti kina dede. Lewo na tamata reseni kilara na kavunia. Mara tamata do baka binibinaka. Mara tamata do praise taka na kalo. Tuna tiko na sami rusanga bulu ka tolu. Tikina e tolu, God inhabits
the praises of his people. Una William na ken makaviti, wikanda na kaiviti na kabinainai, na same, wasangul na rosangul karua, na tikina etolu. Wango na kena rorongo makaviti, ia konisa yalo savanga, koi kemuni sandau tiko kina nonra vaka vinivinaka na Israeli. Lakini mawandaya. God inhabits the praise of his people. Nakeni karuea. Ngo, it's a road map. It's a road map. Kama ni mga GPS, motoka. Presta nga mo na location, na mo address, ang ikot-ikot the road map. 300 meters, turn right. At the roundabout, turn left. Sana nga na fail na GPS. Kero lako itsam, olo tiko may tsamani. Ngay kero leo musuka mo tono nga British am sa to matimibitu tono polimbula. Kero vivi tiko na loma ni ono na yaua. Ako tikero tinga na GPS. Katalangan rey was emberni ile sumikin. Kero salin tono makanto na roundabout, nambambali utiliu. Abango na GPS, go forward. Okay, kambasungo rimbamba. Era ni fail talaga na GPS. And a roadmap to the presence of God. Na samuri na thanksgiving, praising, and make a joyful noise. Hilani nando praise ta na kalon na baka binibinaka. Na manongo chaos kina na group ni setan. Ako to dakin na baka binibinaka. Meke na baka muduo, lako na mekea, lako na ndramo na me kuni ba ya balaro. Ni sa baka binibinaka, no mo baka sama. This is the battlefield of the devil. Your mind is the battlefield of the devil. Wala sa baka binibinaka, siya ni control na tebor, E kaleva no mendito ka. Tambe ka nakatuya. Arriba na kada kabutuka ka sa baka mek tu danis. Ole vale leo tinga su kono rotu, dole stali kono mi dolo. La comanda na Feast of Tabernacle, mangai reva ni resaba ka bina kana Israeli. Ko nga tu na bango kana nanga na sa mekete makina na katuni kalo tevita ni sale kautele suma na katuni kalo na vale ni opetito mi. Songata bandu na kalo ngata Israeli todo ko ngai bano na vale ni opetito mi. Ko e kai maten tutan. Ngara ka tevita na kalo ngata ke sala na vale opetito mi. Dure ka mandana na bibuna. O ko e marreti ko na katuni kalo. Sangelongo na tevita le kautele suma na katuni kalo. Ngai lubato ko na sulini tui. Me toto bata saranga kirna leni bonoa. Ngai meke. Tu vango ka David danced with all his might. Ke ba vite taka sandani saranga ba lielia. Ko ngai kai kono meke lo sare rai saska. Tu vango te vito singa ka vi ko wana kalo. Wana kalo dimorte tamamu ngai promote ke odake. Odaka wati ko ba. Ningau ne vakalewa ke no mai kali na baka vini vinaka. Songo tamondo na katuninga na kalo. Sing dona lubena. In Israel sing ni volubeni, it's a curse. So ata madam ko via vakalewa na channel to the presence of God. Na baka vini vinaka. Tabaleni mataka. Ko manden yo kerewa na kale dona ka. Baka vini vinaka tai ko mandanga. Baka vini vinaka kan yo sayan rambula raw. Baka vini vinaka kan yo mbula vinaka. Radio tumbale rawa. Sora sing tumbale rawa. Sora sing ni dengu baka binaka. So ngandrebo tu men dua tala na evandra binaka. Sayali na evandra binaka. Ko se tu to ko sertunga. Sinroti na ba binaka. Kati na samen don raw dua kina rua. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Anindo lauti na babi mina kaya sing dona ka sekani baka bubuli nindo na mata lotu.
Ya na kamen da yado kina na presence na klo. Lago na langa sere. Dalang sere kando tikin na len kwaya. Kundo mber tal ni matakar liu ting nom mber na len ni matsir. Ngai tu na ting wango nan doni samen donan raut kineva. Enter into his gate with thanksgiving and into his court with praise. Be thankful unto him and bless his name. Ona bless ta ba na banana. Ne satiko na na presence na bono etiko kina okoya. Ni present na kalo. O se tiko mai dinda do se class 2 kina walu ndo da na roll call. Kadimu ga na damu ke ga sibul tangane presence. Tal no viona sa dono ni tabiuni okoya via to matibele no bakasama. Arto kilatingor to na kaifungo to na lewe ke mani na all nations. Lewe talangana bi matolo to rekele na sababi na kan tabiuni. To no koya. Ko tu ni bio quanto kadibio tu ngatata mabakani utamana. Tata. O eu ala sindu ba walu. Okay nasa. You say ala sindu tu sa head boy. Tu no koya tata kai kutakia unani tunga sinibuli. Sa uita saranga babina. Sararautu ada meno roll call. Adibi mai. Ana sematata, ana no koya ana sematata. Zamgai kai konas. Anggo abikia. Ana sematata. She's not here. Okay, leongur. Ando talo no to ko via usaba ngo viko nasa. Au kilati ko no lastegi uchi. Kio na no mene usanga kila au sa kilati ko. Io talo no tumendanga me merno batawana tunango nongo. Dona sige ke mami vuli tu yo ratsuko na ira kana tal tala lo kana ko. Tata. Sana lo obiti ni ona ochingu. Sanasa. Fina. Sawara kini nongku tata tinga. Melomai. Kirong gelaw tamay tangane. Au kaya gauri gori. Yang on na roll call. Present sir or present ma'am. No sayado making a presence. Nikolo. God is present. Nangaw no baka binibina. Try it tonight or tomorrow. Manabakila ni sati ko nakalo. Oh sa kalong duatan ni nakalong ko. Nangaw na tantaw baka binibina katay ko ikina. Mesanto mbasi ko ko. Ni sambasi ko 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 te sartu ngamo ko nakakeve. Ungan revo sartu ngana singa kena nomu be mataka. This is the path to the presence of God. Thanksgiving, praise, and make a joyful noise. Roda o tu tal bentangana tu bosungo. Samin don ro tikineva enter into his gates with thanksgiving. And into his court with praise. Be thankful unto him and bless his name. Right? Napakabinimina kay entalababi ko na mata-mata. The spiritual gate. Mengola ko. Ngay kauti ko into his court with thanksgiving. Court na puno sa tiko kina na glory na klo. So sing kilatu na lotu ya kambimbi. Balatini nambasi ka may kina na klo. Na vei songo bimbi taleso. Kito lay baka tikori turena bisa bo Rusia tunrabo. Ya o nga sile bon lotu sile patay bon bolio. Kito sale tiko ikia. Sabang ko bio nga sile bon lotu sile. Nga sile bon ole sile como na bosa robi tunrabo. O nga maso wango sanga. Ni sa ta kamurungan ni bosa ni maso. Sanga ni bosa ro. O ka tunrabo metikindur. Angay tikindur tunrabo sanga kabi ko. Nagaro fo na taka may tumbaya sindon betena biko. Na vingara bi baba no taka ngobiko sa talangan ndon betena biko. Ko kito baka ro baka dorongo ka ana baka imbal no mbola. Kito na release taka biko na anointing. Anointing sir lang meno garo fo na. Sa na vingara baba.
na langa mai wiki tona tamate ni kalo. Na anointing goka, na ilumu ko e lako vi te vita ko ngingi no koliat. Sega nimbalata na batu ni te vita because of the anointing. Ni sa ke to release na anointing go, na koliat ke te mata mo na ngingi. Sa otia sa ke to le, ange masong kasile, luto sile. Ke so le ngunti vango vyo kasile luto sile. Dona vos ko ni da kabitun ra. Ia vena nga meta vosen mo ko meron rata mata ko. Kena karua kayo nimbuka ngor. So sanga ni duruma raunda mata ni nona presence na klo. Ni asang ni tamanto baka binibinaka. Makatakatiko na beti ni bola tamangoka samen donan rauti neva enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. Thanksgiving will get you through the gate. The gates, the praise will take you through the courts. Na vealalati makawa, e wase vakatulu na pano ni badang bisor. The outer court, ana pano e badang buriki na resipi patiki na bete, no mu nrovivi na katika kena bete. Kai kau na kena nrai na mdona beseni, sanga ila kau kina inner court. The inner court asa bete nga patiki na kalo. Iyan yo veala ko na inner court, the spiritual inner court, ko tuna tika ni kuana na ivola tambe na same wase donan rau tuna tika kwaya and into his courts with praise. Kau sahabat ini binakan ni mataka sana manom lotu. Tobole mo kila dake ni mbal. Kuna ba mo retu ana program gani lotu. Daba ini binaka badadam kana praise. O te ambusa murete senga na kenimbalamba lo tu tingo moreno yado kina na presence na klo na bonoya etiko kevekina na kaimbaletiko ninda sa durikia sanga etike buikia na na loloma na klo samen don raut kina lima for the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. Pray, thanksgiving, praise, make a joyful noise. The word. The word. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. God and his word, they are not separated. God and his words. Ninga no baka binibinaga kino praise taka na klo seria joyful noise onang kay vakila ni sana tiga bu wasa viko na klo sembera men na message lang may binital tala na klo sana tukuna viko na kay baraw taka tigo ko membalet sarang mula ko may wa and singo ya. God is the God of order. Niyo binakata mo worship taka na klo. You must worship him in his order. Matai, no mo baka binibinaka, kene karua, praise tai koa, kene katolo, make a joyful noise. Kene kaba, wasala ko na loma nimbai, ni rongo da na domona. Ni posa tiko biko. Wasa, na tsoni wasiendu ayau sa tukuna titiko. Ro sanga ni tawasya. Na posa ni kalo, wata kene kalo. Una sanga ile lako kene na masu. Saka ni ola katunga no sa masu, Duraman de loma nimbai. Iko kabila ire na presidente mai miti. Singa no ola ngani bango kai sambernya duri mata-mata. O sa tuno ni, ola katunga kemina tura presidente. Sanga iki ako ko ti loma nival, duri mata-mata, ilo loma rongo isota, sanga o tuno wa. Asmona sanga yanga kina na masu. Mo sa tigo rawi loma. Dona turanga ya mas tu meloto ka tuno ko wana kelo turanga sa kalonga tanyo ni sa to kita ke loma langi na no muni val ni bolbola ke ti ko iburo ni sa sosa anto no mas avandumula ke ka ko ke sotu na barra mai loma langi merambo la ko ni na tungo merlai tabar mi son no roba misnari
Na varea na niu ni sa tumbu. Na varea. Senga ni varango. Varango ya na ngaba. Na ngau na sa rogada kina na tomo ni kalomo ngai o masu. Akati tiko pati mi o si rogodera no masu. Jesus, the son of David, have mercy on me. Tono Jesus, come to me. Come to me. Lau me kebia. Sayada ni wa na na masu. Tell me what you want me to do. Ange tu no kono. I want to regain my sight. No no masu. Receive your sight. Moyado kina no na presence na kalo. Level benefits when those who benefits from the presence of God. Korapolai tu ne voltambo. Kalau sengan ni rokoba baka Vitalia na tamata. Kako bilai au na baka roko tekir sava roko tekiau. Kako bisaula no musambedi au no mbediko. Kan malmal ko baka Vitalia takatuna no mumbula ni garabi kalau. Ana sengan ni dona kabina ka no stawra. O vetu na bi kon dona good news no na lesu na bogin dai. Ona sengan ni ona lista lala. Kalau ana baka lesu ko ni kuwa ana na blessings. Gain dona ka ni o sayado ki na presence ni kalo, dona yalo tarego the boldness of your spirit. Boldness. Wano ya o sa sangatal ni, no mo gay biya tukunin dona ka na kalo, sande na lombo ni na zakapa na kalo. Koto na patimyo, kasi na bango ko kwa, bato wika mo ni turanga, ningelewa, suli na matango si sir. No, ni yado na presence of boldness. I want to regain my sight. That's boldness. Ni ondo yado kina na presence na kalo, na bono ya na tarika the spirit of boldness. Mio sa tuku na saranga buwa na kalo, na kaongan reba. Tawikan sa orandini, stage 4, sa tuku na nabuniwa ni sana mati. Cancer stage 4. Ang gainduria na sa irandini, ang kaiwa. Turang au se dorbo au sangara vike mani. Rabi la ka kina dorbo na bila sabo ko burubura. Au sa kota tu na itukutuku ni no mani ni adamu ni nakalo. Nakau garabi ke mani kina na tsema sa dua tin kabit. Na kabi na ka kene ngai takamai lagi wana tamane raram. Au garabi ke mani balata na bina ka tambu. Tambu ni oni ba takarma no kumatu bal na kensa. Vangula no tiku. O sega talanga ni goma na cancer. Fambula na wotiku. Ruanga na madao ya libondo na cancer. Balate ukila otiko na presence na kalo. I speak with the spirit of boldness. Ni ukila otiko na presence na kalo. Sinto na gandre wana kalo. Ya moya to kina na loma ni bai. Ni ngauna enda reretiku kina na masu. Ona bakilanga batiki ko ni o se reretiko. So bakila talanga simadala rongo dingo si sen. Malatego o sengani ado gina na presence na kalo. Yendo sa ado kia. You can have what you say. Marama tu nambala tu ni vango ka ni sa dabuto to ko ke una taranga na tutu ni sulo numbula. Hey ado. Tu na to mesa stereka petiniko. That's boldness. Kabirito benebonesa. Na kaloko ke tong grava. Our God whom we serve, He is able to deliver us. That's boldness. Ana bata lang na kakado krea ena yado suli na kalo. Ya moya do gina na presence. Ona rendo na bakila batekiko. Ni semberni ya do gina na presence na kalo. Ngeo barro masumango you can feel within you. Ndona kailenga. Wakila nga simanal na masunga rungo di sisanga. Ina saya to kina na presence na kalo. Sa taray ko the boldness spirit mukila ni sa rongo di ko nga na kalo. Yeah, the benefits from the presence of God. His presence is available to every believers. Saya ni wiranga ni tal sa nangay batong gabi ko. Tunabang ko ni priwa setin tingin sin kaliwa. Having therefore, brethren, boldness to enter into the holies by the blood of Jesus Christ. Brethren, boldness to enter into the
holiest by the blood of Jesus. But now, in Christ Jesus, he who sometimes we far off and make nigh by the blood of Christ. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sinful things. Te usar ni kua, ausaka o tina matalo tu kia den dalewena, matalo tu ina. Kauna be ngauna tau dhoko, ke dona ka o yanrava, me utigo ngana na presence na kalo. Same rosa kabulka vita tukuna te tuna te vita, arara mani nongumbulo choba, me una tanga ya na buku ide. A kauko ni nongumbulo ko choba, o dei me una rerbaka. Kara sa tuwi walu matango na mate walu lewunga, au na senga ni tanga ya serere. Ke sa baka idhur nei walu, dondonu mena bakakina. Kera via kanina na lewengu, irangar na tarra be kambali. Yo yau, duanga na kausangan reva. Ongoring au na senga tetiko. Me utigo nga na vale choba. E na be singa kevinga ni nongumbula. Me urede tiko na langi choba. Au ngai baka taru tiko na loma na vale sor. Tambe ka senga nindo rongo tuki na nongumasu tal. Senga ni mbalete ni otamatada. O senga ni ado sarra. Kina na presence nakalo. E sirene tunga mai valo via kana kakana vi McDonald's. Mosa me mai McDonald's senga. O na lako vi McDonald's. Nangay roati kia. Bakatalanga kina na isero ni kalo. Kio vina kata mo kota mai na beka kere. Tu wana kalo mbaleti ko. Iko monoyado. Kina na isero na kalo. Tu daga bata kia na mataka indai na kabe indai. Au se via tomana na lesoni. Na alota mo sa tuko ne via au sarota. Au sabina kata mo bless takir na luvengo. Ena e kawe ni singanda indai. O wakai tutu wakalotu, se seng. O kilai na loma ni lotu, se seng kuninang taka. Na nong mulengo iko, moyado kina na presence na kalo. Na bono e tiwa kina kwa. No mumasu ya na rongo na kalo. Na kaktalenga o sereka I burubura ya na sereki mai lo malangi. Ka o bode burubura na bode mai lo malangi. Kia baka o baga I o malako kina na presence na kalo. Ka kedongan reva. Awa vola indona I vola na Eagle Christian. Na I vola ngo research na lo mani ono na mbaki. Aunque vola kina na ibola lewe ke mani sa wili kambek na ikeli rua na loka ni matana lens ni matana dona lens ni matana ni sambutu ko tika na vana nangeli dona lens ni matana ni sambi na vana nandele nangeli sen dota na lens ni matana burura dota na lens ni matana lo malai na ikeli to sona ngau nanto berbera na vuka baleta sa makawa na butsina. Na kandong kaya dakawa na ikili, kaya buka kinandona uli na bono vevere, sanga ele tukiatani nga na butsina makawa. Tukiatani keve me yali keve bono na butsina, yendo na bono le ntambi kinoko mendo na udhi wale la imendo na tukiana na waini bibatu. Wati nga sa banking kivi ko nga na loma ni waya, me kota tani bono na imboi, ke na kutu e tuangwana sandonga mai ndambe toko koya me warra kana dhambi ni matanisinga na ngona saranga dhambi na ni naikele sindo na mena weni mate tiko na burubura kona mena weni mate ngana matanisinga na ngona toi mate naikele ngale ndambe toko na ulinu noa vevere dondo ngai warra kana kadamboti ni matanisinga na ngona saranga kadamboti kina na matanisinga ngai biso tako kona leni sini matani ni mali olala ngai wano no bona matenisi raungai bi wano no na thonu ni matanisinga kena loka ni matana
Ngai nronrengo na ndona matangali wai. Na wai a. Ngai baka tumbura na butina bo. Na ngau na sa tumbukina na butina bo ya. Ke tiko ko na tina undol na fiti. Ko sa rani rei ronga na kena ika ningalu tiko na lomani wai. Ika mandangara sin rei na ponta tiko na wanga. Ke ndona manu tiko na ndona undol na fiti. Ko tina undol na fiti. Robi tau batei ra. E na liu na ikele. Bala tana dawa. Na mena wai ni matenga. Na matenisinga. Ni rei ronga na matenisinga. Yo tiso ko na matenisinga ni alo dono. He is the morning star. Wana no biko bako koa. Ko na sule biko ndona matagali strength. Ko tuna tiko ndoni same. Strength and gladness are in his presence. Tiko ke vila maya. Unoda bonduri tukina. Nakao ngandrebo tiko mai. Semberi nimbuli na buru na kalau sakilatu. Mate da veta wiko tiko. E lasu na te buru. Ava vala tiko mbeka na mbula ni mata bu vale. Sentona mate saka na bunu wa ni sa sendrawa. Tiko na bango na englo sive meri ni saka meri. Yo sembera mendangani ndona tangani ke rovi kilai. How can this be, for I am a virgin? And God, the angel said to Mary, Mary, with God, all things are possible. Come with the spirit of boldness. You have to come into the presence of God. Unoda ba mandanga otu deke tukina. Seberi lang na seri. Tabuta mandanga buana kalu dona nomu baka vinaka. Baka vinaka takana kasa takabuti o koeviko. Sengan indona tamata. Sengan indona me baka vinaka. Maleta. Dolo na kai sule tu bikanda na kalu na bisinga. Baka vinaka na nrenre udruma. Malate katumba. Ni kai na pakai dor na kalu. Roma walu, rosa bulu walu ni sabi buke na kake vinga. Taradakin roba motor romana. All things works together for good to those who love God according to His purpose in Christ Jesus. Baka vinaka tayo koya. Praise tayo koya. Na kaya ni rawata na kalu. Sa talinto na tamata. Eran rawata. Rato praise tayo na kalu na leto na ipirio. Na kalu kita ungrava. Kana pamulay kita umara. Praise tayo na kalu o tanyala. Nangko kalu e talama na nona English. Songa tabak rumu-rumu na ngusinileo. Rasa sega ni pata tanya. Baka binibina ka tayo koya. Nakawin ni singa. Kunang daw yala lelay na kaula ka duruma. Kakwa talaga na lay tao. Ni saber ni rongo din o mas. God moves on time. And spiritual timing is the key to spiritual harvest. I believe that tonight is a night of breakthrough. Unoda mga undurito kina. Varaulangan ito na seri. Enter into His gates with thanksgiving. Let's worship Him. Thank you, Jesus. I can feel the presence right now. That's where you belong. That's where I belong. Lift up your hands. Surrender takiko. Your presence. Oh, fullness of joy. There's fullness of joy. Oh, right when I say around the cologne. Sing it
Nakatisu. was not enough to express to you, Nakaturanga. to express to you what is in my heart. In your presence, in your presence, Nakapangalevo tisu. Nakaturanga na elotam. is where I belong. Oh, hallelujah. We bless you, Jesus. Your presence, We thank you, Holy Spirit. You are worthy to be praised. We exalt your mighty name. You are the Son of God. You are the Messiah. You are the Christ. You are our Lord. You are our Savior. Thank you, Jesus. was not enough to express Lamenti koya. Nakatisu. to express to you Nakatisu. what is in my heart. Hallelujah. Setigo mai Amerika. Setigo mai Viti. Setigo mai England. Asai mura dawa. Kalau ni dia sana kenenga. How good that thee na isera ni kalau na bonge ndai. Au sarai na isera ni kalau. Sangan itu adalah tikoya. Oh, hallelujah. Tukuna Bwana baba ngandreva. Ni saya na isera ni kalau patimio. Tukuna Yesu tukuna mai. Tell me what you want me to do for you. Tukuna bikoya. Turanga pinakabalevu nambula. Turanga pinakabalevu. Na pinaka ni matu vale. Na vale na rotumbula na lubengu. Na vale na financial breakthrough. Tukuna bikoya. Pinaka turanga pinaka. Oh, la petina damoni. Oni rokovi na kalo. Hallelujah. Yaraba sikiri yaraba santiri yaraba. Mandaraba kuri yaraba sitiri yaraba sandu. Hallelujah. Worship him. We sound a serre. Let's praise him. Let's worship him. Pas pabini binakatakatingo na kalo. Ene kami ni singa indai. Au saray na linga ni kalo ni sabi bakamulay. Tabi mate, receive your healing tonight. Au saray ni santo lava na katung na kalo. Kesambera tiko na pepa sarawa. Sanga tiko na dagadaka sarawa. Sanga tiko na dagadaka sawinaka kalo santo lava. Tau kito na kalo salabeti ko na kami indai. Nakatisu. Oh, Monila Veti, worship him. Hallelujah.
Baka binibinakataka na kloni sa rawa, sa sotavi, sa rungodi na nang damas. Tunatigo Paulo mirna ipriu, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Na bangambauta na nang tabaka nunuita kento na kasember ni laurai. Nakabakalevo turangan na yung bungeng tainday. Kimamiala ko may na tuwi mating sa lesyon ng bulabinak. Kimamiala ko may nandrabun-drabuha kim sa lesyon ng butuniaw. Kimamiala ko tumayan ng ruka kim sa lesyon ng ganga. Kimamiala ko tumayan na bakatikina. Kimami sa lesyon na tutoko. Kimamiala ko tumay turanga. Ni kimami sember ni bakantita ki kimami. Ni ko kim sa may bandita kimami na nomo ni serao. Na ni mami kalo. Binakabalevo ni sengan indo elesyo talala. Rana tukuni alo tutoko. Mebakano na kaila baka na mata na buo pati miho. Mebakano na kaila baka na buka-buka ni sayali na buka-buka. Na kaila baka talaga aturangan na kao ni sa sutabira kina. Na bongeng tainday. Baka lunga tataka na bitikin ni angoy Kristo. Ni baka bilo mani taki kimami. Muara katiko na singa ni nomo nila sumay. Na balew na nasa sutabi na lubiyang maninday-inday. Mami alataka wiki manina na nomo nito nga na dedere ng tokay na rukobi. Na na mami kalo. Na balew na manirungan na mami masu. Kaya mami masu tiko na baka pinibinakan na damo ni Jesu Kristo. Na ibang bulan din ang dololoma. Doon-doon. Amen. Ang dami sumutala ng bongeng tayo baka lang ang tekyan na bata na kalo. Ano ay kabinisinga binakaniko. Ni mataka na nakataltiyo na lotu ike. Au na tortike na naleleson niya. Na manisinga tamutiko na marama. Na walew kaya mani na marama. Siya ko kaya mani kisinga ni saku binaka na. Saku datunga na bulan ni tangani. Ito na nakalaw ng bulan to ng Tony Vivo kaya mayanga po. Ni mataka na tortike na naleleson ni. The price of loyalty. Royaro na lako bata na po sa loyalty and the integrity. Anong kay toro tiko ni mataka? Ay kauting manabolay rudi wasendua na tiki na itsin kaono. Kaya ngalala ni mataka lako may na mataka ikie. Au na toro tiko na naliso niya. E kabakaw bakay tabi na nombaloto. Baka lunga tataka nombula na kalo. Kung nga niyo senga ni loto ni mataka. Malatay singatamu mimbi. Nonda singatamu na marama. Ay anabosela kung may nakawila tayo. Ngwane rayda na tinamu. Aka tikina non rasinga tamu na tinanda. Weke mani na tina, kia o tina mataka se seanga, au sa ngusuni wei matalotu keve, Happy Mother's Day. Na singa ni mataka wakalonga teke mani tiko na turanga, ni toma na tiko na daka baka tina, releu tiko na tamatanga nga era susune wei matawubale. Ana singa na mataka ndona kasuli star tiko na ngonongo, wero ne taltala, sia suara talakar to na program ni mataka. May barita ka ni semberin tabi tal-tala. Ana kabe ni singan tainday. Ndobi kam dona tal-tal. Sabi nak. Kam dona marama ni all naises dona sotek ni ochingo. Abi kam ni marama ni matake kabaka tiko. Ngoy ito sama tu wale tungo. Binakatimiento no meke ni mataka may meke. Ni na meke yo na study nga oyo. Na utina study ng gendo tiko bikenda ni bunao. Nando tiko